Sam number 19-na. Hla ṭhuoitu ta ding, David inpakna hla. Ropuina Pathien le a thu chu. Vanhai khin Pathien ropuizie chu an hriettir a, boruok lien tak khin a kutsuok chu an langtir hlak. Sun hi sun kuoma thu a hril sawng a, zan hin zan kuoma hrietna an lang sawngtir pei hlak. Thuhril le ṭawng hrim a um naw a, an rawl chu hriet phak nawna a um nawh. An inkhina hrui chu hnuoi chung po poa keimarin a um a, an thu chu kawlkawdawng chenin an thang suok tah. Chuonghai chun nisa ta ding khin puon in a kei a, chu nisa chu mo neitu ding a pindana inthawka suok ang a nih. Mi hrat tak angin i tlanna lampuia a tlan ding chu a hlim hlak. A suokna chu kawlkil tawpa inthawkin a na, a tlan kuolna chu a tawp khing tieng chen a nih. A lumna chu hre lova thup hmang hrim a um nawh. Lalpa dan chu a ṭha famkim a, hringna a siem ṭha hlak. Lalpa thupek chu ring a um a, mi mawl a sukvar hlak. Lalpa thununna thu chu an dik a, lungril a suklawm hlak. Lalpa thupek chu an thieng a, mithai a sukvar hlak. Lalpa ṭina chu a fai a, kumkhuo a dai hlak. Kumkhuo a dai hlak. Lalpa rorelna chu an dik a, a fel vel vawng a nih. Chuong chu rangkachak neka dit um a na, rangkachak inthieng tam tak nek khawmin, khuoizu nekin a thlum lem a, khuoithlara far thla nek khawmin a thlum lem bawk a nih. Chuonghai chun i siehlaw hi kawkin ka um hlak a, chuong ang zawm chu lawmman nasa tak neina a ni hlak. Tu'n am mani suksuolna hre thei a ta, suol inthuphaia inthawk khin mi sukkieng rawh. Thawluina suolhaia inthawkin i siehlaw hi chel la, ka chunga thu inneitir naw rawh. Chuongchun ṭha famkimin um ka ta, bawsietna nasa taka inthawkin demkai lovin um ka tih. Aw Lalpa, ka lungpui le ka tlantu, ka baua thusuokhai le ka lungrila ka ngaituonahai hi i mithmua lawm tlakin um raw se. Sam number 20-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Hnena dinga ṭawngṭaina. I lunginzing ni chun Lalpa'n dawn raw se che. Jakob Pathien hming chun hmun insanga dawmkai raw se che. Hmun inthienga inthawk chun ṭhangpuina tirpek sien la che. Ziona inthawk chun sukhrat raw se che. I thilinhlan po po chu hre zing sien la, i pumrawhmang thilinhlan chu lawm raw se. I lungril dit zawng chu pe phal sien la che, i remruot po po chu inhlawtlingtir raw se che. I sandamna lei chun hlimin hla sak kan ta, ei Pathien hmingin ei puonzarhai hi la zar ei tih. Lalpa chun i hnina po po inhlawtlingtir raw se che. Lalpa'n a hriek nal hi a sandam ti tuhin ka hriet ta a, a kut changtieng sandamna thahrui. A van inthienga inthawk khin ama la dawn a tih. Ṭhenkhatin tawlailirhai an ring a, ṭhenkhatin sakawrhai an ring a. Keini ruok chun Lalpa Pathien hming chu lam lem kan tih. Anni chu an kun a, an tlu ta a, keini ruok chu kan tho a, kan ngir tlun ta lem a. Lalpa, sandam rawh, kan ko pha chun lal tak chun mi dawn raw se. Sam number 21-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Sanhimna dinga inpakna. Aw Lalpa, lal chu i hratna hin hlim a ta, i sandamnaa hin a va hlim nasa awm de. A lungril dit zawng chu i pek a, a hmura a thil hni chu i hnar bawk naw a. Ṭhatnaa malsawmnahaiin i tuok ta a, rangkachak inthieng lallukhum inkhumtir ta si a. Ama chun hringna a hni che a, i lo pek a, kumkhawtluonga dam zingna chu. I sandamna leia ropuina i pek chu a nasa a nih. Chawimawina le ropuina a chunga innghat hlak a, kumkhuoa dingin malsawmna nasa tak dawngin i siem si a, i hmaa hlimnain i suklawm hlak. Lal chun Lalpa chu a ring si a, chunghnungtak ngilneina leiin inhning naw nih. I kutin nangma dotu po pohai che chu zawng suok i ta, i kut changtieng chun nangma theidatuhai che chu zawng suok a tih. I lungsen pha chun anni chu rawtuina mei chawk zur zur angin siem i ta. Lalpa chun anni chu a lungsenin lem zo a ta, mei chun kang hmang el a tih. An rahai chu hnuoia inthawk chun sukbo i ta, an thlahai chu mihriem nauhai laia inthawkin sukbo hmang bawk i tih. I chunga khan thil suol thaw an tum si a, hlawtling si lo dingin thil suol an phir ruk a. I thal hruihai chu an hmai zawna i kuoi pha chun tlansen a sang an tih. Aw Lalpa, i hratnaa chun chawimawiin um la, chuongchun i thilthawtheina inpakin hla sak kan tih. Sam number 22-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Aijeleth Shahar-a sak ding. David inpakna hla. Harsatna le ṭhuoisuokna. Ka Pathien, ka Pathien, iengdinga i mi maksan am? Iengdinga mi ṭhangpui dinga i hlat hle a, kan rumna thuhaia inthawk hin i hla am a na? Aw ka Pathien, sûna ka khêk a, nisienlakhawm i dawn si nawh. Zâna ka khêk bawk a, ka to chuong nawh. Nisienlakhawm, aw nang Israelhai inpâknaa chêng hlak, nang chu in thieng a nih. Kan thlatuhai chun an ring che a, an ring a, chuongchun nangin i lo sandam hlak. An ko che a, chuongchun sanhimin an um hlak a, an ring che a, chuongchun muolphoin an um ngai nawh. Kei ruok chu mihriem hrim ka ni naw a, chawkchawna lel ka nih. Mihriemhai hrilsiet le mihai hmusit ka nih. A mi hmu taphawtin an mi nuisan a, an hner an phen a, an lu an thin a. Lalpa a ring a, ama chun ama hi sandam raw se, a chunga a lawm leiin sanhim raw se, an ti a. Nang ruok chu sula inthawka mi la suoktu i na, ka nu nene chunga ka um lai khan nangin i mi'n ringtir a. Sula inthawkin nangma chunga innghat ka na, nang chu ka nu'n a mi vawna inthawkin ka Pathien i nih. Mi inhlat lul naw rawh. Lungzingna dinga a hnai si a, ṭhangpuitu ding hrim hrim an um nawh. Sebawngchal tam takin an mi'n huol vel a, Basan rama sebawngchal hrat takhai chun an mi'n huol vel khup a. Sakeibaknei hnuk rawl inhuk hmang angin an bauin an mi khêk khum a. Tui anga bun thlakin ka um a, ka ru po po khawm inpel sawlin a um a. Ka lungril hi khuoihli ang a na, a sunga hin an tui zo tah. Ka tha hi bepil angin a ṭawl zo vawng a, ka lei khawm hi ka danga a kawp tlat a. Nangin thina pilvuta hin i mi ṭhuoi lut ta a ni hi. Uihai chun an mi'n huol vel a, thil ṭha naw thawtu umkhawmhai chun an mi'n huol tlat a, ka kut le kehai hi an sukpawp a. Ka ru po po hi ka tiem thei vawng a, anni hlak chun an mi enin an mi mel zing a, ka silfenhai an insem a, ka zakuo dingin ai an san a. Nang ruok chun, aw Lalpa, mi inhlat lul naw la, aw mi sukhrattu, mi ṭhangpui dingin inhmaw rawh. Ka hringna hi kawlhnama inthawk chun sanhim la, ka nun nei sun hi ui thilthawtheinaa inthawk chun sanhim rawh. Sakeibaknei baua inthawk chu mi sanhim la, a nih, ramsiel chal kia inthawk chu mi humhim rawh. Nangin i mi dawn ta si a, ka unauhai kuoma i hming hril ka ta, inkhawmhai laia chun inpâk ka ti che. Lalpa ṭituhai, ama chu inpâk ro, Jakob thla po pohai, ama chu chawimawi ro, Israel thla po pohai, ama chu ṭi ro. Ama chun rinum tuortu rinumzie chu a hmusit naw a, a tirdak bawk nawh. A hmai chu a kuoma inthawkin a thup bawk nawh. Ama a ko chun a lo ngai lem hlak a. Inkhawmna ropui taka ka'n pâk hlakna che hi nangma kuoma mi a na, ama ṭituhai hmaa chun ka thutiem hi hlen ka tih. Thuhnuoirawlhai chun fâng an ta, tlai an tih. Ama zawngtuhai chun Lalpa chu inpâk an ta, in lungril chu kumkhuoin hringin um raw se. Kawlkila mi po po khawmin hring an ta, Lalpa tieng nghat tâng an tih. Hnam tin chi tina mihai i hmaa kûn an tih. Inlalna chu Lalpa ta a na, hnam tin chunga rorêltu a ni si a. Hnuoia mi neinung po poin chibai bûk an ta, pilvuta kîr nawk dinghai po po khawm chu a hmaa la kûn an ta. Mani hringna sukhring zing thei lotu khawm chun sûn khatin a rawng bâwl an ta, ṭhangthar nawkhai kuoma chun Lalpa chanchin chu la hril an tih. Hung an ta, hnam la hung pieng dinghai kuoma chun a thaw zo tah, tiin a felzie chu la puong dar an tih. Sam number 23-na. David inpakna hla, berampu hla. Lalpa chu ka berampu a nih, tlasam naw ning. Ama chun hlobet hring duk hmunahai a min bawktir hlak a, chawlna tui pangahai a mi ṭhuoi hlak. Ka hringna hi a mi siem thar pek a, ama hming leiin felna lampuiahai a mi ṭhuoi hlak. A nih, thina hlim rum hraw lang khawm, thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning. Nang ka kuoma i um si a, i hmawl le i tieng chun an mi thlamuon hlak. Ka hmelmahai mithmua chun ka hmaa hin thlaithleng i buotsai hlak a, ka lu hi hriek i nal ta a, ka nova hin a liem zing a. Mathei lovin ṭhatna le ngilneinain ka dam sung po mi zui pei a ta, chuongchun Lalpa ina kumkhuoin um zing ka tih. Sam number 24-na. David inpakna hla. Ropuina Lalpa chu. Hnuoi hi Lalpa ta a na, a sunga um po pohai le, khawvel le a sunga chenghai le hin. Tuifinriet chungahai aman an din suo a, tuipui chunga khawm a sukdet bawk si a. Lalpa tlanga tu am hang lawn thei a ta, a hmun inthienga tu am ngir thei a ta? Kut fai le lungril thienghlim neia, a lungril tep lo mei mei tienga sie ngai lo, hlem tuma inkham ngai lo mi chu. Ama chun Lalpa kuoma inthokin malsawmna hmung a ta, a sandamtu Pathien kuoma inthokin felna dawng bawk a tih. Chu chu ama zawngtuhai suon a nih. Aw Jakob Pathien, i hmel zawngtuhai chu. Aw kawtkharhai, in lu chung kha dawm sang unla, nangni kawtkhar hlunhai inkhai sang ro. Chuongchun ropuina Lalpa hi a hung lut ding a nih. Ropuina Lal chu tu am a na? Lalpa hrat tak le thilthawthei tak, Lalpa indonaa thilthawthei tak chu a nih. Aw kul kawtkharhai, in lu chunghai kha dawm sang ro, a nih, kawtkhar hlunhai dawm sang unla, chuongchun ropuina Lal hi a hung lut ding a nih. Ropuina Lal chu tu am a na? Sipaihai Lalpa chu, ama ngei hi ropuina Lal chu a nih. Sam number 25-na. David inpakna hla. Sandamna le ngaidamna hnina. Aw Lalpa, ka lungril hi i kuoma ka sie tlat hlak. Aw ka Pathien, nang ka ring che a, muolphoin mi umtir naw la, ka hmelmahai mi hne ding chu phal lul naw rawh. A nih, nangma nghaktu hrim hrim chu tukhawm muolphoin um naw ni hai. A san um lova vervek taka thawtuhai chu muolphoin um an tih. Aw Lalpa, i lampuihai chu min hmutir la, i lampuihai chu min chuktir rawh. I thutaka chun mi ṭhuoi la, min chuktir rawh. Nang chu a mi sandamtu Pathien i ni si a, sun ni thlakin ka nghak zing che hi. Aw Lalpa, i lainatnahai le i ngilneinahai chu hre zing la, tienlaia lo um kumkhuo ta a ni si a. Ka tleirawl lai suolnahai le ka bawsietnahai chu hre zing naw la. Aw Lalpa, i ṭha si a, i ngilneizie ang peiin mi hre zing rawh. Ṭha le indik chu Lalpa a nih, chuleiin mi suolhai chu lampui hril a tih. Thuhnuoirawlhai chu rorelna fela ṭhuoi a ta, thuhnuoirawlhai chu ama lampui inchuktir bawk a tih. A thuthlung le a thuinhriettir zawmtuhai ta ding chun Lalpa lampui po pohai chu ngilneina le thutak vawng a nih. Aw Lalpa, i hming leiin ka ritlona ngaidam la, nasa tak a ni si a. Lalpa ṭi mi chu tu am a na? Ama chun lampui a thlang ding chu hril a tih. A hringna chu inhawi takin um a ta, a thlahai chun ram chu la hlung an tih. Lalpa thuruk chu ama ṭituhai kuoma a um a, a thuthlung chu anni inhriettir a tih. Ka mitin Lalpa tieng a en rawp hlak a, ama chun ka kehai hi lena inthawk chun a lak suok ding a ni si a. Keia tieng hung nghal a, mi lunginsiet rawh. Khawsawt le rinum takin ka um si a. Ka lungril buoinahai hi a hung nasa ta a. Aw ka lungzingnahaia inthawkin mi ṭhuoi suok rawh. Ka rinumzie le ka tuorzie hi ngaituo la, ka suol po po mi ngaidam rawh. Ka hmelmahai chu ngaituo ta tam tak an nih. Nasa takin an mi theida si a. Ka hringna vawng ṭha la, mi sanhim rawh. Muolphoin mi umtir naw la, nangmaa chun ka ringna kan nghat si a. Ka lungril ṭhatna le indiknain mi sanhim rawh. Ka nghak zing si che a. Aw Pathien, Israelhai hi an lungzingna po poa inthawkin sansuok rawh.